Hello guys, da·al chinga buringchi re·baa, mai dakna re·bana. Ian ta·makchi skango atchu ambirangni rite cha·gipana ian. Da·o chinga iako bilna re·baa. Ian angni mama, ian bildila. Aro angni jong ia donga. Ia sakgittam re·baa. Da·o chinga a·briko doenga mo, a·briko doengjok. Indiba da·o chinga nokona chinga adita chel·enga. Ramarangko nisokatna, ramarang namja. Indakgiparang chi·bajok angaba da·alde mo. Mai dakgenna chingade iakode attamo riteming cha chi·aming ringgene, indiba dudming ong·ja, lal cha. Lal cha mingse de ekdom ga·su aro. Mingsa iakode rite cha·gen. Ia a·brirangchiko nikatenga. Aro scenery-rang ga·suachim. Itin dakani min katna man·ja. Aro chi·baenga cha neng·engjok. Indiba maiko dakgen. Somoion ramna nanga, gimikchin buring bolgrimrangchi bi·na nanga. Mun donchaina jok.